Tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo, tini belaino special hai khe bo kaisa kok nangkukmani tini Tripura hasteni bisingo hoda okrarok hai khe ba Tiprasarokni hoda kwbangma tongmani yagulo hoda okrarokno ringwi tini Manikya Enclave hai khe ba Agartalani thai jagao phaiwi tini meeting achukjakha, bwskango 2 tarikgo election ni result, main issue tamo tong, oborokno hoda okrarokno ringwi tamoni bagwi tini oro Bubagra hai khe ba Tipra Mothani chairman tini meeting khaina nangkha. Oborokno twi lukurok ang norokno phunuknani hai khe ba oboni mangpili tamo, oborokno twino tini oro achukjakha thaio. Oborokno twi norokno phunukna bagwi ang borok bai bo kok sanani bagwi chaitoknai. Norok nugwi mankha na Agartala ni thik Manikya Enclave. Oro signboard bo nukha na norok, special swijak community leader rokno twiwi, hodani borok rokno twiwi, Tiprasa rokni hoda age o tongmani oborokno twino tini hoda okra rok bai kok chaplaijakha. Bwskango Tiprasa rokni manthai manani phasing thangwi do tongkha, manani thangkha hwnkhe hoda rokno twi dului Bubagra bwskango swkango agonani bagwi omo hai khlai da tini o jagao achuklai borok meeting khaikha, oboni bisingni kokrok ang norokno sirinani bagwi, saiman rwnani bagwi lukurok ang norokno jorani news ni bwkhaktwi phunukna thangwi tongo, nai tongdi choya kwrwi, logi rwi. Bagwi o jaga Manikya Enclave o achukjakha, sabno twi achukjakha? Tini puilano chini takhuk media rokno belai belai khe hambai, tai dipor kaham yapharo jotono no, ani takhuk okra tai bukhuk okra songno. Tini chini oro Bubagra phaijak, chini Bulagri Manikya Club o. Omo to chwng tamo sanai, karon tangwi abo chini Bubagra se jotono sai mano, chini dopha phang ba dopha Chaudhary rokno nungwi nai tini Bubagra oro tini special meeting nungkha. Hinkhe aboni bagwi chwng eto bisi kunu saimaya oro tini jara somaj hwnwi tongnai rok, somajpoti rok, somajni jara okra rok, bongno nungwino tini Bubagra oro Manikya Club o tini chini obo achuklai. Tripur jemon Debbarmani Tripur Khotriyo Somaj, Jamatia Hoda, Koloirokni, Koloipoti, Somajpoti, abo hai kwbangma oro proti, mane proti community ni jotono Somajpoti tini oro phaijak. Kok borokno twino tini Bubagra oro achukna bagwi nungma ba, otherwise other person oro kebo tini entry wngmaya abo hai. Hwnkhe amo bagwino hambai tei aswk kunu sanani kwrwi. Na aborokno chwng aswk clear khe saimaya, abo chini Bubagrano saimanai. Sir, tini tamoni bagwi election ni swkang o Manikya Enclave o hoda hai khe ba borok no twiwi tamo bagwi achukjakna nangkha tini? Obo Khotriyo somaj, somaj chini je somaj tongmani, o somaj joto okra rokno twiwi joto jatino tini 25ta jat, 25ta hodani borok okra rok phaiwi chini Maharaj bai malaina phaikha, Maharaj ni guide khwnana kha, Maharaj je samani a kokno borok khwnakha, hinkhe borokni tabuk bahai bo sano saya saimaya, haiphano joto somajni khoroknwi khoroknwi khe rijak, hinkhe 25 jon, 25ta somaj tongo, 25 duguni hinkhe 50 jon, a 50 tongno twiwi tabuk teisa Maharaj kok chaban hai ma tongo, haita abono. Emni mutam, main issue no obono ta chini. Chwng mini kok hwnkhe obo se. Hoda rokno twi no bo sara Tripura rajyoni je caste tongmani, o caste ni okra rokno twi no jekunu samung khaina thango Tripura rajyoni kaham hamya sana thang, khaina thang phano hoda rokno twi no khainai. Obo se bini mul uddesho, Maharaj ni uddesho khai. Bo sao chini oro je somaj tongmani, o somaj ni okra rokno twi no jesa kok sanani phano, tabuk romni Government of Indian bai kok sanani phano, jesa khainani phano, borokno twi no khainai. Borokno khibya, borokno khibkha hwnkhe Tripura ni, Tripura hasteni borok rok jara lukurok, jara je chini wngkha tongjak, chongjak tongnai rokno, jemon oro Rangkhol tongo, Kaipeng tongo, Molsom tongo, nini Chakma tongo, bibhinno caste twi no tini 26ta, totally 26ta caste wngkha tini bai. O 26ta caste ni okra rokno twi no bo jekunu samung Bharat borso ni samung no ebong Tripura ni unnoti ni samung no bo, bono twi kok sanani hini borokno twiwi tini invite khai o kok saka. Absuk se kok. Hambai. Bo hodani? Chwng Riyang Hoda. Riyang Hoda. Oro tini bubagra norokno ringwi tamo discuss khaikha? Je Maharaja rima bai no jotono phailaio. Kok khe. Tei tao bisingo je borokno sajakmani twma sana bo chwng sagra maya kho. Nang jero khnalaini. O bisingo habila tiro manjakha? Manjakha. Tini tam bagwi oro Manikya Enclave o hoda rokno twi achukjakha, tamo issue tong? Naidi, puilano hambai yapharo norok media person rokno. Tinini je oro bubagra bai meet and greet kaisa bubagra bai, bubagra chini dophani hoda kwrak, ega rai, pha rokno jotono ringhorwi bubagra omono no kok kwcharna naio je chini somaj agio bo jephuru raja rok bai naikoljak tongphuru, bubagra rok bai naikoljak tongphuru, omo hai kheno bisi brum tar brum hodani okra rok tini bubagra achugo. A jorao to chini tabukni hai nini DM, SDM, BDO omo hai kwrwi aphuru jotoni slai kuchugo tongo, kuchuk achuk thaio bubagra. Bini tola o omo hai berem berem kheno chini hodani okra hai khe kami chokdiri, kami phang omo hai khe chini somaj system bai bo choli phaimani. Kwcharma jora abo chowui thangkha, abono teisa kwthang narwk phina bagwi bubagrani chaitokmung. Norok sai mankha bisini bisithamni swkango chini Dosomini salo Hosomo Bujon wngo. Hosomo Bujon phuru bo ahaino omo hai kheno hoda okra rokno ringina, kami chokdiri rokno ringina bubagra borokno paguri, hai khe ba seng, torbalo rwina borokno borom rwjago tei medal rwjago. Omo haini bagwi tinini je bubagrani kwcharmung bubagra chini hodani okra rokno, dophani okra rokno bo omono phwrwngnai je chini somaj, je chini system je chaya wng tongmani abo jate bahai khe lamao twi mannai tei chini sikla chwrai rok kwbangma no lam hamya himwi tongma khe tei chini manthai, chini je constitution manthai rikhlangani bubagrani abono chaitokmung tei abono bo tini hoda rokno ringwi obono kok kwchar kha je chini somaj no chwng agini hai teisa kwrak ma khlai phainai hinwi. Thank you. Hambai.